Hai halo WhatsApp Lur, gimana kabar kalian semua? Baik kan? Semoga kalian dan keluarga sehat selalu ya. Di video kali ini gue akan menceritakan alur cerita film lagi Lur yang berjudul Yedavan 2017. Film ini menceritakan tentang perjuangan seorang pria sekaligus kakak yang adiknya dibunuh tanpa sengaja. Yang berjuang mencari keadilan yang direnggut oleh para penikmat uang. Gimanakah perjuangan pria ini dalam memberantas semua itu? Daripada lama-lama, skuilah kita ke videonya. Dan jika kalian suka sama channel ini, tinggal subscribe aja ya. Dan jangan lupa juga tekan tanda loncengnya supaya tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. கண்டிப்பா படிக்குவீங்க. Film dimulai dengan diperlihatkannya seorang pria bernama Krishna yang sedang memantau seseorang pria dan mengikuti pria itu. Pria yang diikuti Krishna ini bernama Sarat. Mereka pun sampai di sebuah tempat yang tak di mana. Yang lalu Sarati ini terlihat seperti mengintai seseorang dan juga menodongkan senjata ke arah dua orang itu. Hey, nilugra. Karena hal itu, dari arah belakang, Krishna ini pun menjatuhkan Sarati yang dilanjutkan dengan dua orang ini yang membunuh Sarati. Nama pria ini adalah Dharma dan juga anak buahnya. Lalu mereka pun pergi dari tempat itu. Adegan pun flashback sebelum pembunuhan itu, di mana kita diperlihatkan dengan seorang pria bernama Krishna, seorang manajer perusahaan mesin penghitung uang, dan ini adiknya bernama Divya yang bercita-cita menjadi seorang dokter. Hey Krishna, மேல ரமணி பாட்டி சொல்லி broker ஒருத்தர் வந்திருந்தார். Setelah itu Krishna ini pun pergi bersama temannya menuju kantornya. Tanpa dia sadari, di situ ternyata ada polisi, di mana polisi wanita ini adalah kekasih Krishna. பின்னால உட்காந்து வரவனே இவ்வளவு பொறுப்பா ஹெல்மெட் போட்டு வரான். Yang lantas karena hal itu Krishna ini pun diantarkan oleh kekasihnya. Sementara itu teman Krishna ini mengurus surat tilang karena tidak memakai helm. இப்போ நீ போலீஸ். இப்போ என்ன பண்ணணும்னு சொல்ற? இறங்கி ஆட்டோல போ. Kemudian di kantor Krishna ini sebagai bos sangatlah dihormati oleh karyawannya. Yang tak lama setelah itu sebuah kampus kedokteran membutuhkan mesin dari perusahaan Krishna. Krishna pun langsung menuju kampus itu bersama temannya. Karena puas dengan hasil yang diberikan oleh mesin dari Krishna, pihak kampus itu pun lantas memesan 20 unit mesin. கொடுங்க. Thank you, sir. Okay, thank you. Di tempat lain, di sebuah bengkel terdapat dua orang yang sedang meminta bantuan kepada Dharman untuk membunuh seseorang yang bernama Narayanan karena telah mengganggu mereka. No, இதுக்கோசமே தூக்குனாங்க நான் என்ன எந்த நேரத்துல இப்படி டிஸ்டர்ப் பண்ணி நான் பத்தியா. Kemudian kekasih Krishna ini datang ke rumah Krishna yang sedang ada acara ulang tahun. Polisi ini pun hendak mengganti pakaiannya, tapi Krishna ini pun masuk dan sedikit bermesraan dengan kekasihnya. Arrest பண்ணுங்க. Dress மாத்தணும். Seperti kebiasaan film India, ada romantis sedikit ataupun sedih dikit, musik paling utama. Tahulah kalian ya kan? Skip ah. Kemudian suatu hari Krishna dan adiknya ini Divya mendaftar untuk masuk ke universitas kedokteran. Tapi Divya ini pun gagal untuk masuk kampus kedokteran itu. ஏ திவ்யா, செகண்ட் கவுன்சிலிங்லாம் வெயிட்டிங் லிஸ்ட் மாறினா நமக்கு Krishna yang melihat adiknya itu sedih berusaha untuk memasukkannya ke kampus swasta yang lain. Namun setelah berbagai kampus dimasuki, mereka pun gagal karena pendaftaran dan ujiannya sudah ditutup. Dan jika dia ingin masuk ke kampus swasta, Krishna ini pun harus membayar kursi kosong seharga 50 lakhs hingga 1 crore. உள்ளாச்சுன 80 லட்சம் 1 கோடின்னு கேட்டு அலைய வைக்கறாங்கண்ணா. ஒரு நிமிஷம் வாங்க. Suatu hari, Krishna ini bertemu dengan seorang pria yang menjelaskan adiknya dapat masuk ke universitas swasta melalui agen khusus. எல்லா சீட்டையும் பிளாக் பண்ணி வச்சு அவனுங்களே வித்து கொடுத்துருவானுங்க. எதுக்காக இப்படி கைமா? Hingga akhirnya Krishna ini pun dipertemukan dengan seorang bernama Chidambaram yang meminta uang sejumlah 50 lakhs untuk bisa memasukkan adiknya ke universitas swasta di GGM Medis yang akan diakui pemerintah. இந்த வருஷம் தான் டீம்டு யூனிவர்சிட்டியா மாறப்போகுது. அதான் இந்த ரேட். நான் உச்சிடலாமா? Lantas karena hal itu Krishna pun berunding bersama keluarganya dan mereka pun mengumpulkan dana untuk mendapatkan uang itu agar Divya ini bisa masuk ke kampus kedokteran. Setelah semua dana terkumpul, Krishna ini pun langsung memberikan uang itu kepada Chidambaram. Di tempat lain terdapat berita sebuah pembunuhan seorang pria yang sudah kita ketahui pria yang dibunuh ini adalah perbuatan Dharma. என்கொயரி பண்ணுங்க. முக்கியமா ரிஜிஸ்டர் வரைக்கும் போயிட்டு எந்த டீலிங்காவும் நின்னுருக்கான்னு செக் பண்ணுங்க. Suatu hari Krishna ini mendapatkan kabar kalau kampus yang akan dimasuki adiknya tidak diakui oleh pemerintah sehingga pemerintah itu pun membatalkan perkuliahan tahun ini termasuk adik Krishna. ரூல் கேன்சல் பண்ணிருக்காங்க. அந்த ரெண்டு பேட்சும் கண்டினியூ பண்ணலாமே. காலேஜ் ஸ்டூடெண்ட்ஸ் சேர்ந்து படிக்கிறதுக்கு போதுமான. Karena hal itu Krishna ini pun menemui Chidambaram yang sedang bersama Sarati dan meminta kepada
Cindambaram untuk mengembalikan uangnya. Tapi Cindambaram ini pun tidak bisa mengembalikan uang itu, dan di situ terjadi perselisihan antara Krishna dan Sarati. நான் உன் தங்கச்சி அந்த காலேஜ்ல படி சொல்ல எல்லாம் 3 கிளம்பினேரு ஹலோ Lalu teman Krishna ini menelpon polisi kekasih Krishna tentang kejadian itu, dan polisi ini pun menyarankan besok untuk membuat laporan tentang kasus ini. சரி காலையில விருகம்பாக்கம் ஸ்டேஷன்ல போய் ஒரு கம்ப்ளைண்ட் கொடுத்துரு. இன்ஸ்பெக்டர் தான் நான் பேசிக்கிறேன். சரி ஓகே. Di tempat lain, Darman beserta yang lainnya merampok mobil mewah milik seorang bernama Gaurav, anak dari pengusaha kaya Gupta dan owner dari kampus kedokteran GGM. ஏய் வாடா என்னடா பண்றீங்க வாடா Tidak puas dengan hanya merampoknya, Darman beserta yang lainnya pun mempermalukan Gaurav di tempat itu bersama teman-temannya. Keesokan paginya, Gaurav menelpon orang rumah guna menjemputnya. Setelah sampai di rumah, Gaurav ini meminta kepada bawahannya untuk mencari orang-orang yang sudah merampoknya semalam. Kemudian di tempat lain, Krishna ini dan temannya melapor ke polisi tentang penipuan yang dilakukan oleh Cindambaram. சார் ஜிஜே மெடிக்கல் காலேஜ்ல தங்கச்சி மெடிக்கல் சேர்த்தோம் சார். அந்த சீட் விஷயமா சிதம்பரம் ஒருத்தர் Sementara itu, Cindambaram ini melapor ke bos Karna mengenai kejadian ini. நம்ம மெடிக்கல் காலேஜ் அந்த பையனோட தங்கச்சிக்கு சீட்டு போட்டோம். அவன் அங்க இங்க அலைஞ்சு விசாரிச்சுட்டு நம்ம காலேஜுக்கு அப்புறம் Saat di rumah, Krishna ini yang bersama dengan keluarganya ditelepon oleh polisi guna datang ke kantor sembari membawa adiknya Divya ikut. சார் சொல்லுங்க சார். Di kantor polisi itu, inspektur ini mengatakan kalau Cindambaram bunuh diri. Karena hal itu, kasus Krishna pun tidak bisa diselidiki. Dan inspektur ini menyuruh Krishna untuk pergi. சரி கிளம்புங்க. Kejadian naas itu pun menimpa adik Krishna, Divya, yang tiba-tiba dia ditabrak oleh mobil yang membuat Divya ini pun tewas. Kejadian itu pun lantas sangat membuat Krishna ini terpukul karena Divya ini adalah adiknya yang paling dia sayangi. Suatu ketika, Krishna ini berdebat dengan temannya di suatu tempat tentang kematian adiknya yang janggal. Krishna ini pun berpikir kalau ini bukanlah kecelakaan biasa, karena pada saat itu Krishna ini melihat Sarati yang keluar dari mobil itu dan berlari. Dan juga di situ ayah Gaurav, pemilik Universitas GGM, tertangkap karena sebuah kasus serta menutup kampus itu. Yang karena hal itu membuat para mahasiswa yang sudah membayar pun terlantar berhari-hari. Lantas Krishna ini pun mulai membalas dendam dan berencana membunuh Sarati. Pada saat malam itulah Krishna ini bersama Darman membunuh Sarati. Just Mr. Saga. Lalu kembalilah pada saat di scene awal tadi, di mana Darman ini beserta temannya berterima kasih kepada Krishna karena menyelamatkan Darman dari tembakan. Thanks, boss. Dan di situ Darman pun berniat membantu Krishna sebagai tanda balas budi bersama teman-temannya. Lalu Darman ini pun bercerita karena sebelum ini dia pernah ditangkap. Ternyata perampokan waktu itu adalah Darman beserta pasukannya yang merampok Gaurav. Dan keesokan harinya, Sarati dan bos Karna ini pun datang ke tempat Darman. Darman pun beserta temannya dibawa oleh Sarati. Pada saat di dalam mobil, Darman memberontak yang mengakibatkan mobil itu pun oleng dan menabrak adik Krishna. Di tempat lain, Gaurav yang bersama dengan Karna mengetahui kalau Sarati ini telah tewas mengenaskan. Sementara itu, Krishna bersama temannya pun datang sembari membawa minuman ke tempat persembunyian Darman. Di situ, Darman ini pun beserta Krishna akan bekerja sama untuk menggulingkan bahkan membunuh Gaurav. சேர்ந்து செய்வோம். சரி நான் வரேன் தர்மா. Hingga suatu hari, Darman beserta pasukannya pun lagi-lagi mencoba merampok mobil Gaurav. Tapi malangnya mereka malah gagal membunuh Gaurav dan membuat teman Darman ini pun tewas ditembak Gaurav. Keesokan paginya, Krishna ini pun datang ke tempat persembunyian Darman dan menampar anak buah Darman dan memarahi mereka semua karena kejadian semalam. இங்க பாரு சகா, இவ்வளவு ரிஸ்க் எடுத்து உங்களை கூட்டம் சும்மா இங்க டைம் பார்த்து செய்வோம்னு சொல்லியிருந்தால ஒருத்த மாட்ட. Di sisi lain, Gaurav dan Karna beserta anak buahnya pun akan membunuh orang-orang di suatu pabrik karena orang-orang ini akan menghancurkan reputasi Gaurav. காசுப்பட்டு 3 பேரை கொண்டுட்டு தான் இருக்கணும். Di tempat lainnya, mahasiswa yang demo dan menuntut keadilan dibubarkan dan dibawa oleh para polisi. Sementara itu, Krishna datang ke rumah Karna dan menemui istri Karna. Krishna pun beralasan mencari keberadaan Karna. குடிக்க கொஞ்சம் தண்ணி கிடைக்குமா? ஒரு நிமிஷம் இருங்க. Di sisi lainnya lagi, Darman beserta temannya mengintai Karna dan mengikuti mobil Karna. Halo Krishna.
அவன் கிளம்புறான். Di dalam mobil itu, Karna pun ditelepon oleh istrinya bahwa dirinya akan diancam dibunuh. Tapi di situ Karna ini tidak tahu siapa yang mengancam istrinya. வேற ஏதாவது செய்யணும் ட்ரை பண்ணாலோ என் அம்முக்குட்டியை பார்த்து இதுதான் கடைசி முறையா இருக்கும். Di situ Krishna ini pun meminta kepada Karna untuk mencuri dokumen tentang rincian uang yang diterima oleh Gaurav dari 60 siswa yang sekarang terlantar. நீ சொல்றதெல்லாம் நம்புறதுக்கு என்னன்னா உன் பொண்டாட்டின்னு நினைச்சியா? உனக்கும் கௌரவுக்கு என்ன? Karena diancam oleh Krishna, lantas Karna ini pun mengiyakan perintah Krishna. நான் கொடுத்துறேன்டா. Lalu Karna pun menuju kantor Gaurav dan masuk ke ruangan Gaurav guna mencari dan mengambil dokumen itu. Untungnya saja setelah mengambil dokumen itu, Karna pun tidak ketahuan oleh Gaurav yang tiba-tiba datang ke kantor dan masuk. என்ன கர்ணா என்ன பண்ணிட்டு இருக்க? Setelah itu, Karna ini pun izin keluar dan memberikan dokumen itu kepada Dharman yang sudah menunggunya di luar. இந்தா கொடுத்துட்டேன். கர்ணா வந்து ஏதோ ஒரு ஃபைல் என்கிட்ட கொடுத்துட்டு காராண்ட போயினுக்குறான். Lalu Karna ini pun pulang ke rumah untuk memastikan keadaan istrinya. Karena hal itu, istri Karna pun tahu kerjaannya dilakukan oleh Karna yang menyimpang. இடம் எல்லாத்தையும் விட்டுட்டு போயிடலாம் தான் நினைச்சிருந்தேன். Di sini kita tahu bahwa Krishna ini tidaklah mengancam istri Karna, melainkan mereka pun bekerja sama untuk mengembalikan keadilan para mahasiswa. அவன் நினைச்சிருந்தா என்ன மிரட்டி ஆனா யாருன்னே தெரியாது. Kemudian malam harinya Karna ini ditelepon oleh Gaurav. Di situ Gaurav ini seperti melihat Karna menyembunyikan sesuatu darinya. Dan di situ juga Gaurav tahu bahwa dokumen itu telah dicuri oleh Karna, yang lantas dia pun mengancam akan membunuh istri Karna. உன் வைஃபையும் உனக்கு பிறக்க போற குழந்தை. குட் நைட். Mengetahui hal itu, dia pun panik harus bagaimana. Lantas Karna ini pun memutuskan untuk bunuh diri dengan menembak dirinya sendiri. Suatu ketika pada malam hari, Dharman ini menelpon Gaurav dan memberikan foto dokumen sumbangan uang yang diterima oleh Gaurav dari mahasiswa. Dharman di situ meminta sejumlah uang kepada Gaurav sebesar 50 lak, dan Gaurav pun meminta untuk besok menemuinya di tempat dulu dia dirampok oleh Dharman. Keesokan harinya, Dharman yang sudah bekerja sama dengan Krishna menemui Gaurav dengan mengikat tubuh Krishna. Setelah menunjukkan semua uang itu, Gaurav pun meminta kepada Dharman untuk membunuh Krishna. இவனை இப்போவே இங்கேயே கொண்டுட்டு பணத்தை. Lalu teman Dharman ini pun memukul kepala Krishna dengan sebuah sekop yang membuat Krishna ini pun tersungkur. Gaurav ini pun mendekat dan menembak mati teman Dharman. Hal itu pun lantas membuat Dharman emosi, dan pada akhirnya Dharman pun berduel dengan Gaurav. Singkatnya, perduelan itu Dharman ini pun kalah di tangan Gaurav. Lalu Krishna yang masih hidup pun lantas berduel dengan Gaurav, yang membuat Gaurav ini pun kewalahan, yang pada akhirnya Gaurav pun tersungkur karena Krishna. Pada saat Krishna ini akan membunuh Gaurav, tiba-tiba para mahasiswa itu pun datang untuk menghentikan Krishna membunuh Gaurav. ஒரு உயிரை கொன்னா கூட தப்புல ஆயிடும்ண்ணா. வேணாண்ணா. நீ அவ்வளவு பணத்தையும் வச்சுட்டு அதை காப்பாத்து. Krishna pun meninggalkan Gaurav, sementara Gaurav sendiri memutuskan untuk bunuh diri. Dan film pun tamat. Ending yang sangat memuaskan. Oh ya, di sini Dharman pun tewas ya, dan yang selamat hanyalah Krishna. Oke guys, mungkin jadi seperti itu ya untuk alur cerita film India kali ini. Jika masih banyak kekurangannya mohon dimaafkan ya. Dan jika kalian suka sama video ini, tinggal share aja ya ke kakek, ke nenek, ke bapak, ke emak, ke bude, ke adik kalian ya. Supaya apa? Supaya mereka tahu betapa mantapnya channel ini ya kan. Terima kasih semuanya dan bye-bye.